Urang asia aia lai, Mon. Iyo, lai agak rancak aia tu, Mon. Salero samo peh. Iyo, nak. Umpan di ma umpan? Alah. Di mano tali caciang ko? Oh, caciang salah, nak. Iyo. Inyo matang baru, nak? Baru inyo matang. Raso urang rantau alun tahu ko doh. Alun lai. Dia mah gigi nyo nak pulang ko, nampak jo matang ko, ah. Yakin apo? Bantuak apo nah, inyo matang lai pinang ko lah. Aku baru sudah tu, ah. Apo, gali caciang cak lu bana? Oh iyo, Bang, beko ujan hari. Eh, kok dekat iko ndak ka ujan hari ko, Bang? Iyo, ndak ka dekat iko, ndak ka ujan. Nah, aman lah, tarang lah, nak. Iyo. Oh, alah, gali caciang bawah dah. Ah, jadi deh. Baru lo nampak. La ilah. Ha, wah, pilin-pilin eh, ha. Eh, mantap. Weh, wah, tu tadi. Eh, tadi, alah. Ndak ado ko tadi, apo-apo lah, baru lah tadi. Banang murah ni yo. Eh, banang rancak tu. Anu rancak. Caliak warna se kelabu ah. Warna-warna se kelabu. Ni. Habis dah. Ayo. Eh, batua, habis sepi kawan ah. Awi nomor. Di mana tadi? Dari Guak Randah. Dari Guak Randah kamari, rampok je ndak kawin rinyo tu. Bubu ndak sosok dah. Mak, upi pisah dah. Lai menang tu. Kurang apo lah? Iyo. Minta kopi di cilai. Eh, minta nah. Dah, agak beko lah, lapeh awi tu. Lapeh awi, iyo. Di ma ko, Peh? Cana di tangah aia tu, di Bandar Kincia tu, kalau ka namo. Ado lauak. Lah, tapi sayangnyo ciek, eh. Urang manyentrum ko. Inyo lo disentrum. Inyo sentrum mati. Iyo, dak. Kanai ukun, yo? Iyo. Kanai ukun. Iyo. Pak Mang tibo, eh, Pak Ibon tibo. Alah, iyo. Payah mangkek langkah regoh, yo. Namo urang gaek. Mangek kareh. Mangek kareh, Bon. Iyo. Kok mangapo saudara? Dak ado mi modal. Ibon pai mapeh cek. Iyo, jak tadi den nyo Pak lah. Pak lah duo ribu ka ma, Pak? Iko pe bali rokok kan. Bajalan je ni. Sumangek nan gareng, nan lagu dak ado le. Ni papu bawa baju, ha. Lah, saya lah gaek dia. Sekali ke mencuba. Bawa baju ni lah. Pelai lah. Nyak di pelai ya? Eh, jangan lah. Iya. Biasalah. Tu ka di mano, Mang? Ka duduak, Mang, dak? Dah, siko ka duduak lah. Nah, ndeh gaek tu. Mano ambiak, Mang? Barandah. Jan abih-abih ambon. Indak, Pak, indak, indak. Indak payah, Pak, cari tu. Indak payah, nyuruak lah sama. Indak, Pak. Ado induak, Mang, ni, ha. Eh, namo baranak tantu ado induak. Induak, indak baranak. Iyo, iyo, iyo. Indak, yo, Pak, induak. Eh, gaek. Eh, anjak lagi nah. Ado ka mambayar. Andi. Ndak, ndak surang ka mapeh. Bapindah-pindah lah. Sudah mangapo lah siko lai kah? Marongong lah sinan. Di, papeh malai rancak. Padapek, patah dah dapek bawang. Gadang lah. Gadang. Gadang boleh. Gadang pakalangan. Tak dah, jam cayo dah. Cayo dah. Tanggai palu urang gadang lah, cayo lah. Kasiak, kasiak, tak bayar. Jadi sama. Cerita urang gaek kan, dia percaya. Tak ada. Tak ada nampak. Tak ada nampak lewat pun. Tak. Tak ada. Tak ada bukti. Kami sasak lo petang. Urang gaek tu jadi iyo dah. Bukti tak ada. Rokok tabaka sia. Iyalah. Emosi you leh. Aduh, you kareh leh. Preman pensiun. Iya. Cepat preman cepat. Agak lamo, bah. Ya, agak. Iya, agak lamo. Agak lamo. Berapo umur agak lamo? Agak lamo jan disabuik leh, dah. Alah. Tagah. Tu, tangah je lah ratek. Jadi ratek tu. Tu beko apo tu, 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 tu. Ini bagi satu. Dah juga ni, ni lalu orang ngerian tu. TV, di TV, TV tu ada lah, elo, elo. Aduh, tu, tu, tu. Samangek tu nanti gila nya. Tanago tak ada lah. Tapi sama. Au. Mano leh? Iyo, iyo, iyo. Kami ka mapeh, ha. Iyo. Kami pai lah, ndak pai. Ha. Ajo pawai itu leh, beko bakaro lo nyo. Pi apak lah ratek tu. Alah, lantak lah, lai. Dah, den ka mancari ojek, ha. Eh, andeh. Yo, lalu. Lah manggaduah lo. Lah lamo lo. Eh, capek lah, ha. Ni kau mudah. Cari ojek, kau pai tu baru lah. Ha, duit lah senang kau, yo. Apo kalabian Muaro Paneh ko, Mang? Kalabian Muaro Paneh. Banyak kalabian lah. Anjing, salah satu lah mangecek. Kakurangannyo nan banyak, yang kalabiahan dak ado lah. Kian Muaro Panek ko terkenal jo Pasar Taranaknyo. Kian Muaro Panek ko terkenal jo Pasar Taranaknyo. Kian Muaro Panek ko terkenal jo Pasar Taranaknyo. Ah, itu tu kalabiahan Muaro Panek. Pasar Taranak. Itu Pasar Jawi dah. Yo, Pasar Jawi, Pasar Taranak, Pasar Baru, Pasar Pasu Baru, ya. Iyo, Pasu Baru. Ini ado Pasar Lamo, ado Pasar Baru. Ado Pasar Baru. Iyo, iyo. Bapak baru, baru. Ah, di ma tampek, Mak? Iko manjalang kantua polisi ko, sinan lah, tampek ngabek-ngabek baru tu nah. Di pendakian, ah, di dakek Kaude tu. Batu. Di sinan lah tak Pasar Baru. Pasar Kudo ni, dakek di muko SD 3 Lamo. Itu dikecek. Nan baru kini lah, lah jual online mah apo lai. Apo Japar tadi dah? Samo online. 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 Mangecek sudah luru dah. Lah jual online main boy baru kini. Jadi ndak ado Pasar Baru dah. Urang kok nak mambali baru, batelepon sae. Oh, batelepon. Ah, kok Kudo? Kudo baitu yo. Online lah. Lah, indak ado online. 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 Indak ado online, online-nyo Kudo lah. Oh, agak lamo urang babendi, babogi, bapadati. Jo Kudo tu. Jo Kudo. Nah, kini ojek lah banyak. Ah, nan Kudo ko mulai ilang yo, Mak? Di tapi-tapi se lah tak leh. Padahal kacik duo ado di Muaro Paneh tu nyo. Tapi, untuk Kudo Baban lai. Kudo Baban pi ndak, nagari apo ndak identik, dah oto banyak kini pakai Kudo Baban. Untuk elo-elo tu Kudo tu dah sayang ka Kudo, cik. Itu ya. Iyo. Indak untuk manambang lah dah. Ah, iyo. Elo kaki-kaki, cik. Kudo tu basaok mato katiko mambendi tu. Ah, tu. Ayo tanyo ka Pak Susi. Pak Susi lah tantu rasio itu. Ah. Tidak lah di sini, Pak, lo. Mas. Satu lo. Pak Jorong. Ya, ya. Ya, lah, lah, lah. Kok kudo bapapah macam matonyo tu, ah. Nah, sabana ko Cik Bendi tu iri ka kudo tu nah. Oh, baik dia. Satu lo yang mancaliak nan gadih. Ya, nah. Lai sangkek nambai lai sado apak di kusie tu. Eh, iyo, bakudo lo mano. Lah, iyo, iyo. Iyo, jalan ka tapi tang aia tu kandang lu lah. Anam lah. Oh, di rumah tu tadi. Babogi di rumah tu. Iyo. Barental nak, barentalan. Aduh, aduh, aduh. Masuk sini barental, bapaseon. Bapaseon, ya. Iyo, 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 bapaseon. Ndak usah itu lah. Saya nontonnya nggak lama, ah. Nan namonyo itu urang Pakacik. Ado sejarahnyo. Pas kok tasabuik Malayu Baru, urang bagai. Hah? Coba, coba. Mari, mari pahit ya. Nak jaleh. Sejarah. Sejarah. Iyo, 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 iyo. Kamari madok tu, ai, urang gaek. Dan apak dari apak den tu. Itu tu, ilo punyo pamikiran lah agak modern katiko itu tu. Abang modern, eh? Modernnyo, ilo guru. Jadi, daripado banyak urang nan ndak baradok, lo bali lah baru tu banyak-banyak. Oh, gitu. Lah kabeh tu lah ka rumah ni lo banyak-banyak baru tu. Tu hari lah tibo surang pamain jago baru, kin. Iyo, iyo, iyo. Oh, nan manyeo ko? Ah, manyeo baru. Bir ko. Manyeo baru, gitu. Itu tu, sore beko, dek gak duo, gak tigo, untuak namonyo baru. Oh, seo baru, ya? Tigo ka apo, Kak? Seo baru tu. Jo karambia itu. Jo karambia tu. Katiko itu tak ado urang bali-mambali tu. Iyo, iyo, iyo. Tuka barang jo barang, ya? Tak ado. Upah jo pitih deh, ya. Jadi, itulah sabaiknyo mangko antanan tu dulu. Kok batanyo urang, "Pai ka mano kau tu?" "Ado pai ka Malayu, cah." "Malayu mano?" "Malayu Baru." Oh, betul. Ah, di balakang rumah rang gaek laut tu banyak baruak. Ah, oh. Itu sabeknyo nah. Indak baru tu dari urang Malayu. Itu dari urang Malayu tu. Kanai galeh dari Lembak. Itu kanai galeh dari Lembak nah. Iya. Jadi ndak apo tu. Ndak apo, ibu ndak lo paralu kacik ati sejarah tu. Ah, iya, iya. Kalau sejarah nama itu. Kalau nyinggung-nyinggung urang ndak buliah. Iya. Iya. Iya, cuma sejarahnya, kalau ya. Sejarah tu kayak itu ndak boleh. Iya, iya. Itu ka dapek gala, ya. Kok saya sekalian Melayu lah kanai sudah itu. Iya, urang sana ngangon. Rami. Iya. Masih ngangon. Tak macik lah, kayak gitu ya. Sejarahnya, ah, iya, iya. Angguik-angguik saya, lagi baru, ndak baru, baru, baru. Itu kok paralu baraja lah. Ah, iya. Itu. Ah, dek tu kami ka batanyo. Ah, iya. Iya. Dek tu kami batanyo. Ibu ndaknyo sabuik bantuak. Ndak. Ndak. Sejarah itu entah sini tanya tahu dulu tu, ah. Iyo, iyo, siko baru tahu tu nama. Apak daleh dundung kan karak pado kami. Iyo, iyo. Itu kan di Muaro Paneh sajo, nah. Iyo, di Muaro Paneh. Kalau Melayu nyabuk, kalau Melayu baru, yang tu tak ada. Tak ada luar. Muaro Paneh. Melayu, apo tu, urang rantau ndak tahu? Ndak tahu, urang rantau tu lah. Lah sanang nyo ba iduik sorang-sorang dalam rantau tu, nagari awak se ndak kenal nyo. Itu anak-anak. Iya, iya. Iya, iya. Nan kecek, dah lelo pernah marantau sore, tapi dah ndak, dah ibo di kampuang, pulang jo ka kampuang, yo dah bansaik yo. Apo istilah dia itunyo? Dah ibo di kampuang, pulang jo ka kampuang, yo dah bansaik yo. Iyo, iyo. Untuang masih pulang. Tapi ndak bansaik dah carito lo. Iya. Kalau ndak bansaik, dak lo tibo duduak siko, dak lo mapeh gitu. Itulah jadi tapai, paham. Lah jadi tapai. Iya. Lah, lamo, lamo nak kopi nang di lah kelas. Nang! Lah kopi di nang. Ambil dulu. Mang, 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 mang. Dek, angek lu. Ndak ado nan gak gadih tu kan, antar kopi. Laku ba lo kan? Anu. Ah, serang. Ini manih kopi nang dah. Nasi manih kopi. Iya, iya, iya. Iyalah. Iyalah. Manih kopi betul nang dah. Itulah, habis lah kopi, Pak. Kopi mang ya. Dunsanak kami nan di kampuang jo nan di rantau, jan lupo Muaro Paneh TV. Ah, jan lupo di-subscribe jo ampunyo sanak. Subscribe, subscribe, subscribe. Muaro Paneh TV.